But siyabulisa igama likaYesu, igama ndingazola, ifana ngungqavaza from eLadifre, emakhaya Sineke emaqwathini khona, but currently ise-Cape Town, ndikhokhele kombono othi siyadingana, but ngoku silapha kwi-Growth Portal Network. Andihamba yodwa, ndihamba ke ne-father, one of the great leaders in the kingdom of God. Umane ke base-Eastern Cape, aphinde abese-Cape Town, Bishop Matha, also from eLadifre. Inkulu into eLadifre. Bishop, can you please introduce yourself? Mandibulise kwabukeli egameni elihleli ngosini Yesu Kristu. Yes. Igama ndinguSangwa, ifane ndinguMatha. Ndiyazalwa kulamhlaba waseLadifre. Ndizalwa ke umamyerha ozalwa kumgcina. Utata kamama uzalwa ngumamgcina. Kwicala lakulo utata wam uzalwa ngumamtshatshu. Ndibe ke mna ke ndinguTshangisa esiduko kulaa mhlaba waseLadifre. Inkosi yoxolo ke indisikelele. Haleluya. Bishop, ndingowasemaqwathini, oBlango, oDikela, ininzi ooNono, Ntsabalindele nto leyo. But ndifuna sijonge uba ngaba ingaba isiduko esi kumntu osindisiweyo okanye kumntu okholwayo okanye kumntu okhonzayo, wenza ke mhlawumbi ngendlela uyibiza ngayo, uyacawa, uyakholwa, uyakholwa, usindisiwe, sinamandla mani kuloo mntu lowo? Okanye mhlawumbi sinamandla, if sinamandla, ucacise mhlawumbi kanjani? Okay, mandibulele ngombuzo wakho. Haleluya. Ngohlobo ndivela ngalo ungabe undicuthela umhlaba wokuthetha. Haleluya. Ngoba ke umcimbi wesiduko unamacala amabini oye endinothi ka ndithethayo ndithi xa benode bayasazi basivele njani, omabini la macala angancedakala, okholwayo nongakholwayo. Makake siqale ke ngohlobo sondibuza ngalo. Ndizawukroba nje kancinci uba sisuka phi. Okay. Njengoba senditshilo ndathi ndinguTshangisa, ndikholwa ukwenza umzekelo ngam. Igama lam ndinguSangwa, kodwa uzawundiziva ndisithi ndinguTshangisa. UTshangisa sisiduko. Isukele phi yonke le nto? Kukhona umntu okuthiwa nguTshangisa owaqala wonke lo mcimbi. Okay. Kukhona uTshangisa, kube khona ubuTshangisa. Zinto ezimbini ezo ezahlukeneyo. Okay. UTshangisa ngumnikazi wale ndlela kuthiwa bubuTshangisa. Okay, clear now. Ngamanye amagama, isiduko yindlela yokwenza eye ibizwe ngaloo mntu ize naye. Ndiyakwenzela nje umzekelo. Uba nje bundibona ndinenkqayi nje, bendinengxaki neenwele, ndize ndiye kule ndawo ndiye kuyo ndicetyiswe ngenkqayi, ndibuya ndinguSango onenkqayi. Nayiphi na ke into eyenziwayo iba nemithetho yayo. Xa ndibuya ke ngoku ndisiza phakathi kwabantu ndinenkqayi, ndibuya nemithetho yenkqayi. Xa uzawumamela ke ngoku omnye umntu oze kum enengxaki yeenwele ndimcebise ngendlela ebendicetyiswe ngayo ngexesha ndinikwa le nkqayi, Yes. kuzawuthiwa nguSango, wenza ubuSango Okay. ngenxa yenkqayi. Okay. Isiduko ke saziwa ngulo mntu, masithi umzekelo, uTshangisa. UbuTshangisa baziwa nguye uba ebebuthatha phi. Okay. Atsho abuye ke ngoku azofundisa abazawuphuma kuye uba ngobuTshangisa. yes, ubuTshangisa yinto enje. Okay. Umve ke ngoku umntu kahamba athi apha ezantsi ndinguTshangisa. Ayilogama uba nguTshangisa, yindlela yokwenza. Okay. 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 Ndazi noba ndiyaphendula na. Yes. Yes.
Ukuza ke ngoku le nto ndibuza yona yokuthi wena mfundisi wam busithe nenkolo. Ingaba isiduko esi sinamandla anganani phezu komntu okholwayo? Okay. Inzulu ke le topic uyifunayo ngoba isiduko kukhona apho besilandwe khona and asilandwa ngentetho nje. Ziba khona into eziye zenziwe ukwenzela isiduko sibe semzimbeni. Sure. Yenza umzekelo. Isiduko inzulu tata le nto ifunayo. Isiduko kule ndawo sithathwa kuyo le ndlela yokwenza yaziwa ngubeyile. Nendlela ayithathe ngayo yaziwa nguye. Abuye ke ngoku afundise abazawuphuma kuye apha emzimbeni. Apha kwenziwa kanje. Yes, abazalwa leli gazi. Ngamanye amagama isiduko segazini asikho emilebeni. Ndizawuthetha into enzongotileyo kwakhona. Umcimbi wokuthathwa kwesiduko sube ikhona into esuse lo mntu bayofuna uncedo kuloo ndawo. Umntu oza lo mcimbi wesiduko ayingomntu uya enwabile uyofunela cebo lolungisa loo ndawo. Sube ikhona into emxakileyo. Naw ka efika phayana ukuze kususwe ingxaki, ukuze kube kunokuthi uyanqandelwa kule ngxaki, ngoba amaxesha amaninzi into eza notshintsho iyadinga into yoba ngabana kube khona utshintshiselwano uze kube khona utshintsho. Make siqale siyivele ngolu hlobo. Lo mntu usiwa yingxaki angayaziyo uba imkhetha kubetheni. Now xa efika phayana lo aya kuye abe uyabona ukuthi lo mntu imleqa ngoba enento ethile. Umzekelo othi ke ayikho ingxaki ezemntwini ongena potential. So ka uleqwa zingxaki zikubonisa into ethi ungubani na kwi-existence. Qha ke ngoku lo uleqwa zingxaki yena akazazi uba ungubani, kodwa iingxaki zona ziyamazi. Atsho ke ngoku abaleke ayofuna icebo, afike ke kumntu okwazi ubona lo mntu uba ungubani. Andona noba uyandivana. Yes. Ndenze nje umzekelo kubantu abake bayokonsaltha emagqirheni ngolo hlobo ngifuna uyibiza ngalo. Xa ufika phaa ungena, bakhona amagqirha athi xa ungena athi andinakuchukumisa ngumntu omkhulu. Abe eqonda umntu, hayi man ndiyaphela nje ndimkhulu phi. Ndimkhulu njani? Ndiphela. Ewe ndiyaphela, ndimkhulu kakundawoni. Hayi andinakuphatha, ndibaphatha abantu abanje. Ikuxelele ke ngoku lo mntu unayo i-access yokubona ngowena ungazaziyo. Neengxaki zinayo i-access yokukubona ngeli xesha wena ungazaziyo. Uvale iinduli, uvale iinduli mfana. Yintoni ekuvalayo? Kaloku ithi ke siyiqale ke ekuqaleni sibuye nayo le nto. Okay. Unohlobo lwabantu kwasekudalweni, ekusekweni kwempilo, bedalwa lizulu. Ekunyanzelekileyo into yoba ngabana babe ziinkokheli xa befika enyameni. Baye ke ngoku abo bantu baxhotyiswe iimpendulo zabantu. Abo bantu abanoze bakwazi ukuthi bayimisile, bafika babe ziintloko. Baphethe iimpendulo zabanye abantu. Nawo ke ngoku iingxaki ezenza abantu babe neengxaki zibabona kuqala abantu bazawuphendula aba bantu. Uhlobo oluthile lo mntu. Lo ayingomntu nje lo, ulona
uzowuphazamisa imishini, immediately ziyaba target. Now yena lo muntu akazazi unantoni, but ingxaki zona ziyamazi ba unantoni. Now ke uzawubaleka aye somewhere. Xa efika apho somewhere afike komnye umuntu obonayo nalamehlo ingxaki ezibona ngawo. Okay. Aqoma hey lento kulo muntu inkulu nami ndiyayifuna. Kodwa ngokohlobo endinoyifumana ngalo ikhona into efuneka ilahlekelwe ububomi ukuze lo anikezele ngobomi okanye lento imnika ubomi khona sazophuma kule ngxaki. Uba besesihambe kakhulu ndiyawukota kodwa ke sizawuqhuba ndikubonise lento yenzeka kanjani. Uyaya ke lo muntu kuloo ndawo kubekho ke into ethi lahlekelwe bubomi incamele lo muntu ubomi khona ukuze lo muntu imothulele lo mthwalo. Yena ngekesha kothulwa lo mthwalo akayazi uba wohlukana nobuyena unikwa into engento. Kuyatshintshiselwana. Xa kutshintshiselwana ke khona ke le funeka ilahlekelwe bubomi. Ngenxa yoba ke ngulona umuntu uyabona masithi luhlobo luni lwegift elulu kulo muntu. Mandenze umzekelo. Uba bubulumko uye ajonge kwi-animal kingdom afumanise uba into enobulumko apha yinyoka. Funeka ke ngoyinyoka elahlekelwe bubomi. Enyokeni kufuneka kufumaneke igazi. Igazi waye igazi. Igazi into yonke ephilayo umoya wayo nomphefumulo wayo usegazini. So nathi ke into bayenze lolu nengxaki mos ukubulawa kwale nyoka kukhongezelwe ligazi. Yabona ke ngoku lena ebantwini abamameleyo bangaze bakingafani ba into eyintsomi okanye into eyakhiwayo nje apha entloko. No, ayonto eyakhiwayo. Ingakwazeka ukubonakalisa uba nansi le nto ithethwayo kodwa ixesha kalivuma. Mamela ke lona uzayo unale ngxaki into ayenze lwaye kuye uyamqaphula ufunela khe igazi alidibanise neli gazi lale nto. Kukho ke le nto okuthiwa ngumrhawule emagqirheni. Bayawazi abantu. Umrhawule emagqirheni kwelinye icala kuthiwa yi-altar okanye i-altar i-altar. Yes. Uthatha eli gazi liyobekwa kwi-altar limixwe neli kugalelwe loo nto igalelwayo yawugqitya iqutywa laa mixture ibuyiselwa ke ngulaa manxeba ebenziwe kulo mntu. Okay. Laa miqaphulo sitsho thina apha esiXhoseni sithi imiqaphulo. Then xa kufakwa laa mixture kufakwa ubomi balaa nto egazini lalo mntu. Why beyifaka egazini? Yinto yoba igazi alifi liphethe generations. Now njengoba kusenziwa le ngxoxo ke uyanikwa imiyalo yoba le nto ihlala ngolu hlobo, le nto uyizele apha ingolu hlobo nolu hlobo nolu hlobo nolu hlobo nolu hlobo nolu hlobo nolu hlobo. Xa ephuma phaa uphuma kwenziwe le nto kuthiwa yi-handshake. Bayavumelana. Kunesivumelwano. Wow. Kunendawo ekuvunyelwene kuyo, kunento ekuvunyelwene ngayo, kukhona elahlekelwe bubomi. Njengoba ephuma ke ngoku lo ngokukamoya uhamba nomoya walaa nto. Uba yinyoka, yinyoka, uba ngumvundla, ngumvundla, uba yintaka, yintaka. Then laa nto ke ngoku okwakutshintshiselwana kuthiwa kukuduka. Ulahlekelwa bubuyena athathe into angeyiyo. Then yonke ke ngoku laa nto laa empowerment ebeyinikwe lizulu ayishiye njengoba injalo kulo ikwi-control yalo. Uba ibiyimali
ibubutyebi, isheka apha, ilulawulo kweli cala. Uyaphuma ke ngoku, xa ephuma uphuma ehamba ngokamoya nale nto ayithathe apha, le nto ibe kusacrificewe yona ukuze yena ungathi uthe xebile umthwalo. Now xa efika kwaba azabazala uyabatitsha le nto, baba le ndawo bendithe kukuduka ngapha kayebazala ubatitsha isiduko uba kudukwa kanje. Le nto ke ibibulewe ngokamoya kuzawuthiwa ka ibizwa apha kuthi esiXhoseni kuthiwa sisihlwele sekhaya. Hence ke nguzawuva apha kwiziduko zethu into yoba ngabana kukho kwawungena inyoka kuthiwa bangisangena isihlwele sekhaya. Ndikhumbula sisengamakhwenkwe, yabona phaa ezilalini sisiyaqubha, ndikhule ke ndinentlonti. Kwakho omnye umfana apha oba ngabana njengoba bequbha ndizawuphuma ndiyofihla iimpahla zabo. Xa ndifika kweza lo mfana soloko zigadwe yinyoka. Yho, Hayibo, utheni ezakho iimpahla zigadwa yinyoka? Athi ndinguJola kaloku. Oh, le nto i-real. Oh, okay. Kuphinde bakhona abantu abathi xa kuzala umntana oyibonela nyoka ingena. Ibamba ke le ndawo lo mntwana uzalwayo ebengekho ngoku iqalwa le nto, into eyenzeke kudala, kodwa laa nyoka isamile laa mcimbi igade isivumelwano. Nantsi ke ngoku indawo ebendiqonda uba ndifuna ukuthi ndikubonise yona. Xa enikwa laa mithetho lo wayesasiduko akabhali phantsi, ubamba ngentloko. Uyabona siyithetha sobabini sihleli phantsi. Kweli kamoya iposition ibaluleke kakhulu. Xa unowuphuma apho uyobalisela omnye umntu le nto besiyithetha umi ngeenyawo sowuphosile umcimbi. Zabani siya apha eBhayibhileni. Akukho nto incede abafundi bakaYesu ingathi into yoba bammamele behleli phantsi. Uzawubona iva ithi bangena bahlala phantsi. So iyakuxelela ke ngokweli kamoya iposition le ibalulekile. Now waphuma lo etitsha unyana wakhe wayithetha emi ngasebuhlanti kanti bekufanele uyithetha ehleli phantsi endlini, seyiqalile uba yingxaki. Mamela ke, laa miqaphulo bamine ayomiqaphulo nje le, ziitayiphu zezibetho ezinokwenzeka xa engavumelananga nale nto ebeyivumile engasayenzi. Kha kutshiko kuye. Akazukuxelela. Hayi bo. Hey, mfundisi. Uyabona ucebe ikhadi? Yes. Wena ucinga fana le khadi uyenza mhle wena. Ewe iyakwenza mhle. Kodwa khona uzawubhenefitha. Ungabhenefithi wena. Ngoba beke ndakubuza le khadi uba ngabana ubuyenza phi, uzayichaza ikhonteyina ndizaziyela. Ndizaziyela futhi. And ke phaa ekhonteyinini unento oyifihleleyo into obuzuyithambise le nto. Uyigqibela uyithambisa le nto phaa ekhonteyinini uzame yakho benzele uzophinde ubuye. Le yakho uzayizama hayi. So ndiyaphi obo ndiyakona? Awuyixelelwa yonke into. Une-fine print kule nto ezawuvela mhla ngengxaki kule contract. Zange ndofunde kakuhle lo mgca kandiyiqonde le nto. So laa migca ke, laa miqaphulo luhlobo lwezibetho elawuvelela izizukulwane. Uyandiva? Okay, sizathetha ngesiduko. Yes. Now xa ezala, imagine ke ngoku wena uzala mna bendingekho pha. Uqala wena ophula umqathango omnye phayana, impilo yam izawuba njani? Obvious awuchaneka. Yes. Nam ndizala laa mfana sendophula 2. Yile nto ke ngoku uzawuva into yoba ngabana
xa ndithanda uthetha ndithi unesiduko nje unetyala. Wawungena kuso ungena etyaleni elihleli nje ufuna ubhatala. Ukholwa ungakholwa, bamba ke le ndawo. Imithetho uyinikwe ngentloko, yagadwa ngegazi. Igazi linamandla kunento ethethiweyo. Ndidlule kule ndawo, ndisalana nje isiduko, ndizawuza kweli cala ulifuna kulo lo mntu okholwayo uba simchana ndawo. Uba kwayikhwela ibhasi esuka eMaxhoseni size eKapa, kubeke kwathi kwakukhwele apha ebhasini kubekho umntu othethayo athi ndingumqwathi, noba ukamjonganga igazi liyatsho ukhona umntu wasekhaya ogqiba uthetha. Ngowona ngoku ujika sowuncumile ufuna umbona ngomphilo ungumqwathi. Uza kwenza unako xa ukuye ezithoyilethi uyowuncokola naye. Usuke lapho uzambona nangewoko uba hayi unyanisile ngumqwathi lo. Yenziwa ligazi. Abafana abangoleyo bazayingqina le nto. Uyakwazi uye entombini ucinga fanuba utsalwa yiba yiyintombi. Xa ufika kanti uyazalana nawe utsalwa ligazi. Akudingeki uba lide lithethe. Yefundisa le nto inzulu leya, inzulu. Then elaa gazi la covenant liyakunika ikhareta. Liyakunika ikhareta. Uyayiva? Nantsi kapha ifike iphinde ibe nzulu khona kakhulu. Uba le nto ibuleweyo yeyasemanzini, abantu abazawuzalwa lela gazi ngabantu bamanzi bonke. Yes. Hence ke uzamane usiva kuthiwa hayi ngabantu bomlambo abo. Yinto yoba ngabana i-totem yabo inento okwenza, bathi ke singesi i-totem. Isihlwele sabo sinento okwenza namanzi. And sosona sihlwele si-strong in the spiritual realm esamanzi, just because amanzi maninzi. Uyayiva ne? Masithuthe ke ngoku. Okay, mandiqale ndinyathele le ndawo. If lo mntu ndithi uzalwa as a leader or a pioneer, axakwe zezingxaki zakhe, abalekele kweli cala aya kulo lingenabuthixo, unikezela ngento yonke ibiyiphakeje ebeyinikiwe. If ebekhona ku-prophetic, xa enikezela ngegazi lakhe, ukuthatha i-prophetic iyokwenza ubungoma. Ijika pha lo mcimbi, kodwa sikho apha. Anything. Uba ungumntu obonayo okanye ungumntu ebefanele uba uyaprofetha ngokwecebo likaThixo, ya. Xa ezalwa lo mntu esizenyameni, abaleka abheke phaa kulaa ndawo inengxaki, uzawushiya phantsi ngezaa zinto. So ithetha ukuthi abantu abazawuzalwa leli gazi, abanale gift ifana neyakhe, sebathengisile klaro. So seyi-corrupted yonke ngolana nzima. Yes. Inzulu ingolo hlobo. Hence uzawufumanisa uba ke ngoku ke, andithandi mani uya kuyilinda kodwa zawurhobisa nje. Abantu abaninzi abakholwa, mandiqale kwabangakholwayo, abangabantu ekuthiwa bayabona, bayanyanga, bayaphupha zonke ezaa zinto, ii-chances zoba bangahlala emzini okanye ahlale nomfazi zimbalwa kakhulu ngesi sizathu. Uba yindoda lo umntu lo ubonayo uzalwa leli gazi, senayo umfazi kamoya. Ngicela uyiphinda. Ayiphinde Bishop. Uba lo mntu uzalwa kweli gazi lithengisweyo, uneziphiwo ezithengisweyo phaya,
ubufuneka etshatile uzawusokola uba uyindoda. Uzawuthanda amabhinqa. Uba ngumntu ongumama angangahlali emzini ngoba seneyindoda yangaphaya. Ndicela uphinda. Yabona, uba kubulwe into yasemanzini yafakwa egazini lakho, uba uyindoda izawuba ngumfazi wakho. Uba ungumntu ongumama izawuba yindoda yakho spiritual. Now xa usiza emhlabeni, xa usiza ke ufuna ukuphila njengomntu oyindoda, iza kwenza wena into yoba ngaba uleqa abafazi. Ade adineke lo wakho uba le ndoda ithanda abafazi ayoneli. Injongo kuba uphume apha. Phuma apha. Uba ungumntu ongumama, iza kwenza into yoba ngabana ube ngumfazi wayo. Ikudike lena indoda yenyama. Ilidisha laphi? Kwi-divorce okanye ubuyele ekhaya. It's a topic for another day. Yes. Now, siyabuya ke ngoku siyayiwelisa isinzisa kumntu okholwayo. Okay. Okokuqala, igazi alisindiswa. Insindiso ihlala enhliziyweni okanye engqondweni. Ndingaphantse ndikuqinisekise ndithi insindiso yingqeqesho enevesi. Ingqeqesho iyohlulwa yimfuza. Imfuza ihamba ngegazi. Uyabona imfuza tata? Indlela enemfeketho ngayo. Ubunebatha. Batha eli. Yes. Kuyaziwa ilo batha lakho eli. Kuthiwa ufuze ubani. Wena ucinga uba uthathe ibatha qha pha ekufuzeni. Kanti uthathe lento ezihambelana nelabatha. Masibuye ke sizinza apha ke ngokweli cala lamaKrestu. Abona bantu baphinda babe vulnerable kakhulu kumcubo nesiduko ikwangabantu abakholwayo. Ngoba kune-mindset ekhoyo apha kuthi thina abantu bakholwayo ezibana ndisindisiwe ethi umuntu ofileyo akanakwenza nto. No, uthi umathi umuntu ofileyo angakwenza into. Awunawukwazi kaloku nangohleka oku ofuza udadobawo okanye utatomkhulu ongasekhoyo ukuthi akanakwenza nto. In fact xa siyivela ngokweBhayibhile sixakwe nguAdam noEva bafa kudala. Ngoku sixakwe ngumcimbi wabo. How much more aba ke ngokuba ode uzibizena ngabo uthi ndingumqwathi. Kunevesi endiyithanda kakhulu esithanda uyigota singabazalwane. Sithi uba ubani ukuKrestu usisidalwa esitsha. Ngelo xesha ukuKrestu uqaqwe sisifuba sasemaqwatheni. Ulapha phakathi usindisiwe ungumntu omtsha uyayithanda inkosi. Uqaqwe sisifuba sasemaqwatheni ngeke esho ukuthi usisidalwa esitsha. Kodwa inqawe yakho kayipheli uyibona ngakumntakwenu. Fumanisa le nto lena iafektha wonke umntu wakokwenu nawe ukufumane. So mhlawumbi umntu othi uze nesi sifuba before asindiswe then ngoku usindisiwe. Fala sithuthe kaloku. Fala sihambe esasifuba. Fala sihambe. Jonga tata. Le nto ndiyithethayo ndiyithetha iyintlungu. Ngoba uba ngabana intsindiso le besingayisebenzisela ukukhonza sisebenzisela ukuphila besayibona le nto ndiyithethayo. Kukho abazalwane nje bandithetha nje. Uba kokwabo badlakazwa yindlala ngexesha lapha phakathi entsindisweni usatywa indlala. Ibe isithi yona ngapha awungomsila uyintloko.
kodwa bayagida abazalwane, bayagida to such an extent that le into ayinawufihleka. Insindiso iaffectwe kakhulu ngumcimbi onesiduko kangangokubana abantu abangenayo entsindisweni andisababoni. Ndibona abantu abangena ecaweni. Isizathu nasi, le nto sibakhwebela kuyo bayathwasa ngoba lapha phakathi. Iyaphi le nto ndiyithethayo? Le nto ke yenziwa yinto yoba ngabana igazi eli liyamohlula. Ngoselapha phakathi esindiswe enjalo abe akasindanga. Uzayingqina ke le nto akuxelela yona. Kunevesi ephaa kuLuka 1:74. Uthi le mcimbi singene kuwo wokusindiswa uze into yoba ngabana simkhonze singenakoyika. Kukho amaxesha abantu abakholwayo athi ungenela ifasting kuba ebone i-angle ethile uba uyalekisha kuyo, angene kule fasting. Xa ephakathi kwifasting aphuphe esitya. Okanye athi xa ebuya xa izayigqiba ifasting aphuphe elala nomntu. Uba uyazi ke xa kunjalo isiduko sine-legal right phezu kwempilo yakho kulaa angle. Baphela ke ngoku mandingayi fasting for le nto, mandihlale ndibe comfortable. Ugquma umbhola ngamakhasi ngoba qho beyishukumisa le nto. Kwenzeka le. Kolu hambo lwam ke kunye nenkosi ndizibonile izinto ezikumila kunjalo. Uthi omnye ka ethandazela kuvela umbuzo uba xa uthi masiphume kulo mntu indlu yethu nje, uthi masiyephi? Uxakwe indlu yethu, umntu osindisiweyo. Kwenye igem kufika indoda enkulu engumpostile ekhokhela ibandla kule ndawo elikhokhela kuyo. Ichazeke, Mfundisi, kukhona ingxaki enje nanje. Kocaba iyahlupha ibukhala apha phandle. Ngaba ide ithi ndiyile ebantwini kwacaba abanye abefundisi sebeyithi ka bethetha bathi hayi sesiphila ngolo hlobo nathi asikwazi uyibalekela. Into ebiyihlupha ke lo mfundisi yayinto yoba ngabana akoneli nje ukuba abakhuleliswe baya abhotha ngoku ubanika imali yabo bayenze abortion. Qha wafikelwa ke lizulu ngoba limkhethile bakawukhangela inantsika impendulo. Xa ndimmamela lo mfundisi, hayi mani, lo mfundisi uphuma esithenjini. Ndithi ke kuye iza nonkosikazi uze siyisombulule le nto. Athi hayi bo bishop, iza nonkosikazi umxele umithise amantombi amanga. Wabulala abanga. Ubuyoyika ndamxelela ngokwam, hayi weza naye akhokhela ibandla wabazalwane. Umbuzo wam wokuqala kulo mama, kukangaphi umfundisi ekugxotha? Uthi kaninzi. Ndibuza wena mama, kukangaphi uqhosha nenkonzo yasemva kwebali? Athi andiyicacelanga. Ndithi okay. Ninexesha kanani nikhokhela iministry babantu into phaa ku-15, 16 years? Ndithi okay. Into ebangela uba kube kunje, utata umyeni wakho uzalwa esithenjini. Hayi bo sisindisiwe. Ndithi ewe nisindisiwe kodwa nisindanga. Okay, yithi ke ndinibonise le nto. Ndithe kandibeka isandla utata umpostile kwakuxhuma ixhego lakhe kuye ngaphakathi, tata katatake. Uthi ndim lungafuni lo mtshato. Ndibuza sithini isizathu? Uthi lo kayishumayela phaa epulpitini uyasithuka kodwa uhamba nathi. Ithetha ukuthini loo nto? Loo nto ithetha ukuthi isiduko sinamandla apha kuye emzimbeni kodwa ka eme apha epulpitini uthetha against sona.
kwaye ifuna umchithele umzi ibuye imchithele ibandla. Umuntu okhokhele ibandla lo. Likhulu futhi Yeah. kodwa likho. Andizami uba arrogant. Uthe lo mfundisi wayibona lento wathi kakufike phaa kum ebandleni. Abamba ke night prayer ndawufika phaa ebusuku ngamabomu phaa ngabo-11. Kungabikho nto ke. Ndinikwe ke njengagest ndishumayele. Xa ndigqiba ndayiqhuba nje i-wheelchair ndangena phakathi kwabo. Yangathi zigusha zibona inantsika inja kwesi saa. Bamanifeste aba balapha ngaphakathi. Icawa igcwele. Nabo babanjwe into ebambe umfundisi wabo. So ndithini? Ndithi abantu abakholwayo entsindiso ayinabasebenzela kwilevel efanele basebenzela kuyo ngenxa yamandla lento siyisegazini. Uzawuyazi uba le nto ndizayithetha. Uke wathetha umfo endiqomba ubhala iincwadi ezininzi zeBhayibhile. Okuthiwa nguPaul. Incwadi yamaRoma. Uthi uPaul hayi man, umthetho kaThixo ugcwele apha kum. Ugcwele kodwa ndinesimanga endingasaziyo. Akathi engqondweni yam uthi emalungwini omzimba ndibona omnye umthetho. Ndike lo mthetho ayindim lo wenzayo. Nguwo owenzayo ngam. Uyakhala apha uthi kubani onondikhulula kulo mzimba unokufa. Ndimsusa uPaul. Sibambe night prayer apha. Yacula iworship ithi jonge phezulu. Xa the wabonakala sawufana naye ayiphuma apha. Iyamthanda futhi uYesu. Xa iphuma apha iyovuka emkhukwini orongo. Sure. Iyovuka emkhukwini orongo. Hayi ayilahlekanga. Qha iphushwa le nto imphushayo. Manibuze le question Bishop. Hayi ke ngoku. Mhlambe Bishop, yintoni le siyibhudayo okanye iinkokheli ezikhokhela icawe zabantu abasindisiweyo ezibhudayo le ide ibangele uba sithi ngoze siphakathi sohlule ngalamandla kwesiduko? Okay. Masiqale kule verse ithethwa nguPaul. Yabona undisezivesini ke. Uthi uPaul ukuba ubani ukuKristu usisidalwa esitsha. Abantu bamthatha la ukuba as a qualifying statement ukuthi once you are in Christ is it automatically masiyise if lo if uqinisekiswa zi-results uba uphakathi. Okay. Babe, if nanzi i-results esakubona ngazo uba uphakathi, then once ube phakathi then ke ngoku sisidalwa esitsha. But only if if umile uthi if nanzi impawu into ezidala zidlule. If zisekhona into ezidala ithetha ukuthi uzame emnyango. Okay. Masifinde le verse. Masifinde le verse. Ndizakwenzela ngolu hlobo. Ukuphakamisa isandla uthi Yesu ndiyakwamkela njengenkosi nomsindisi. Kufana no-40 ID. Okay. Uba ne-ID akuthi unayo i-bank card. Funeka uthathe i-ID yakho uyovula i-bank card. Uyovula ikhadi lekliniki njalo njalo. Insindiso ukwamkela uYesu kukuvula icango loba ungangena. Cha ke ngoku nansi ingxaki. Simamkela sime emnyango umqolo sephandle isifuba singaphakathi. Sithi sifikile. Yabona sihlele endaweni apha? Nanku umnyango. Umnyango le. Uvula kwela cango kukwamkela uYesu. Awunawuthi ufikile le ndawo sihlele kuyo ube uphaya. Mamela umbuzo wakho uphendula lo mbuzo wakho. uPaul unento ethi kayifanekisa insindiso uthi ifana nogqatso. Immediately kuthethwa ngogqatso. Ibane picture ye-marathon. Uthi ke ngoku xa ecacisa uthi athubani phambili baleke azilungiselele.
angasuka abaleke nje. Ngamanye amagama ithini le nto ithi ndiyithethayo? Intsindiso xa ungena kuyo lukhona ulungiselelo ofuneka uqala ulenze phambi uba wakhe ngayo, ukwenzela uba ezi zinto zingakuvukeli apha endleleni. Uyabona ngohlela apha sobabini kuthi imarathon iyaqala apha kwaGoli, izawubheka eSomerset, asinawudlula kule cawa, singanombewu ngoba khange sijime. Singena ke ngokwesalvation singatreyinelwa for yona, sibe sesisenziswa yona esiminxe. Khona umbuzo endiwuthandayo othanda ubuzwa ngumntu obhala Indumiso 11, I think uDavid. Yeah, Indumiso 11 verse 3. Uthi ilungisa lingenzani xa iziseko zichithakele. Yabona xa kuthethwa ngelungisa, kuthethwa ngumntu one-potential yoba angalungisa xa emoshile. Le siyinikwe nguYesu yoba siphinde sikwazi ukulungisa xa besimoshile. Uthi but ke ngosilungisa iziseko ezi zokulungisa zithe saa. Sure. So in other words, le nto ibhudeka from usangena. Usangena. Yes. Ibhudeka from phaa. Yona intsindiso i-real, iyimpendulo nethemba lokugqibela lezulu. But indlela esokha ngayo, our spiritual foundations asizihoyi. Okay. Sakha phezu kwento ene-cracks. As a result, uthi sowume apha epulpitini, igazi lamaqwathi likwenza umithise apha. Uyayivana ndithethayo? Mamela ke. Lo mcimbi usensitive kwi-level ephezulu kakhulu. Usibona sesilapha nje sithengisa ioyile, sithengisa ityiwa, sithengisa iintontoni, zonke ezaa zinto. Yi-foundation lebhudekileyo. Abuqityelwanga ubugqirha phaa. So umntu ungene nabo. Bubo bume apha. Ndizawuxelela into enqabileyo ke namhlanje. Wonke umntu othetha ngeli lwimi ebandleni, emnombeni wakhe khona amagqirha. Sure. Hayi nawe mntu umameleyo uze ukwenza i-research phaa kokwenu. Khona amagqirha. So umntu omameleyo, Bishop, somandikhathe, umntu omameleyo ke ngoku le ndenzela uba simohlulele. Mhlawumbi umzali phaa uzawuthi, hayi apha ebandleni sithi it's no longer I that lives but Christ inside of me. Then ke ngoku funeke sahlule uba yeyiphi le ikulawulayo okanye yeyiphi enamandla. Is it isiduko siba namandla ngosiwamkele uYesu? Meaning if isiduko sinamandla, meaning uChrist akanamandla yohlulwa sisiduko, or else once wamkele uYesu automatically zonke izinto Mamela mfundisi. Mamela. Sikhonza ngaphansi kwakho. Mamela mfundisi. Yabona le ndlu sikuyo? Le. If kubhudeka i-foundation uzawubona ngee-cracks. Yes. Akuneyichitha ayikho indlela. Akuneyichitha. Isiduko singayikriplisha intsindiso xa khange kudilwe naso ngendlela erayithi, ngoba si-spiritual foundation somntu. Inamandla injalo, nasi isizathu. Isiduko yi-covenant. Kwi-spirituality i-covenant ihlonitshwe ngeyona ndlela. Without you udilize laa covenant, qala izulu ungafa likujongile usithi unalo. Hayi man, ndithetha nomfundisi. Uyafika uEliya ebebaleka lo mfazi uJezebheli. Ubuya senyosibini kakhulu uthi bakhuphe besinyuka intaba, baziphathe nezikazi kaShera, yonke le nto baze nayo apha.
xa efika uthi nasi isibindelo sikhona, makubingelele. EsikaYehova uIsrayeli ebesebenza kuso sichithiwe. Uthi awungaphenduli uBhaali, akazange akhwelise umnikelo wakhe phezu kwesibingelelo sikaBhaali. Wasichitha, wokha esitsha ukuze umnikelo wakhe uphenduleke. Ndithini? Abantu abasindisiwe bafuna ukwakha phezu kwesibingelelo okanye phezu kwecovenant ehlele egazini. Izulu liyafuna ukubahoya, but bona akhange baqale badilene nobunzulu babo. Mfundisi, ndingayithetha kuyo uYesu le. Divorces esijongene nazo in the body of Christ zizalwa sisiduko. Unguye lo wena ukhokhela ibandla, uye uthatha umntu. Okay, so-called prophetess. Yabona le ndiyayiqonda uba ayizungela kamnandi kodwa ndifuna uyithetha. So-called prophetess baphuma kumnombo wamagqirha. Amagqirha angoomama kendi. Wena ke ngoku nibhlafana ngoba nisindisiwe, anidilanga nee-foundations. Nifuna ukukhokhela ibandla, aluzukhula elaa bandla. So in other words, kumele ngabikho umuntu oyi-prophetess. Kumele prophetess. So kumele ngabikho umuntu okholwayo oyi-prophetess. No. Kuba kuthiwa basuka kulaa mnombo. Okay. Ndithi lo mcimbi wokuthiwa uyelo tshata i-prophetess nawe uyane apostle without you dealing first nee-foundations iyingozi. Idivorce ingaqhuma. Ngoba remember le nto kaloku uphuma kumnombo, utshatile, ngoku uphinde utshata nalo. Uzawubona iziketa apha endlini, awuzenzi, kudekelwe wena. So in other words, awuboniswe ezi ziketi le ngoku, le ungena kuyo, yile usuka kuyo. Exactly. And uzafika seziredi for wena, akho nto uzayisokola. Ngoba nabo bangene kule nto abalungiswa njengawe. Ilapho ndathi kwinto yoba ngabani singene kule nto sabaleka. Yintoni father le yenza kube nzima uthetha ngale nto? Okay. Yintoni le? Because hey, it's a very deep topic. Okay. Lixesha. Okay. Kukhona incwadi I believe ikuLuka 12:1 verse 2-3. Uthi akukho nto efihlakeleyo engenawuthini. Okay. As much as basuke i-denial ibikhona into enjena, but i-results are there. Umuntu uyazazi yena uba I'm experiencing le nto ngibishop. Uyayazi okwathi ndisebenzise. Yabona apha kule dolophu ndikuyo, kule dolophu ndikuyo. Kawunodwa kwenziwa imvuselelo kukhangelwa amadoda adivosileyo. Ingagcwala inantsi kwi-front row. Ndingalapha ekuqaleni nam. Sure. Le nto ndithethayo ndiyayazi. Ayonto kuthiwa ndiyayicingela. Ndicela ke ndibuye nje uva kancinci. Yeah, sure. Ukhulele enasikeni ezilalini. Yes. Uyakhumbula phaa ezilalini xa unentombi kuthiwe ngumamni, uthi ngumama ubani, kuthiwe hayi ayingomzi lowo. Uqonda hayi mani, ayingulo walapha elalini, wenye ilali. Kodwa maqwatha ayingobantu. Amanye amagama abafuna ukuxelela uba ayingobantu sendiselana nabo. Isiduko sicomplicated izinto to such an extent that noba niyathandana nina bantu, if isiduko zenu azitshotshelani, Awuchaneka. ngunonabenabe xa ubukela apha phandle
GBV, what. Yeah. Bayafunana aba bantu. La magazi akafunani. Siyaphuma isidumbu Yeah. ngenxa yesidumbu. Yeah. Yeah. So xa ndisiva abazalwane behlekana benyembana ngento yomcimbi woba ubani waza wabetha umfazi, ubani waza wahlukana nomfazi, Yeah. mna sendiyazi uba amagazi khangahoyo. Bamba le ndawo bendithe kuwe, igazi liyakunika ikharela. Uyawushumayela ubile uthi abantu mabafane noKrestu, libe igazi libangwa kwindawo engafani naKrestu. Uzawubathini? Sababona ngeziqhamo. Into yokuthi uthethe ngoYesu ube ungadilanga neengcambu, iziqhamo zakuchaza. So mhlawumbi ayikule nto ubuyichaza uba thina sifuna ucawa thina. Yes. Sifuna ucawa. Yes. So asifuni ungena deep kwindima kamoya sizoyi-understand. Mfundisi wami, uYesu uzamile uyijijisa le nto zama usibonisa sangasiyibona. Uyalikhumbula ngoselabali uYesu afuna ungena eJerusalem edinga itransport. Yes. Uthi kubafundi bakhe, madoda, apha kulo mzi lapha ngezantsi. Yani pha. Uthi ke ngoku xa nifika phaa ndizawufika kwi-esile, qha ingxaki libotshelene. Uthi nilikhulule ningazinalo lingakhululwanga, and ndizogade le ndawo. Xa nilikhulula ndizawubuza. Ithetha ukuthi le nto, as much as uba ndingalisebenzisa linomnikazi. Elizanibuza Uzalibuza uba nisaphi. Ngeli xesha sowume apho wenjenje uYesu ulithande kakuhlabathi, ayakubuza amaqwathi, umi njani apho? Uzawuphuma esitishini. Kufana umise imvuselelo apha, mzalwane, ayontsumi, umise imvuselelo kube kusenziwa umsebenzi apha ngamaqwathi, apha komnye umzapha. Ayingawale fani yakho, ngamaqwathi. Xa esiye exhantini eyothi kuyobizwa amaqwathi alahlekileyo kuthethwa ngathi. ngondi kuKrestu. Ngoku lapha lawushukuma igazi alikho kuKrestu, naye akalifuni igazi. Utsho mos uthi igazi nenyama soze zindibone. Lizawushukuma igazi ulapha. Bishop. Ndakathi lizawushukuma igazi ulapha. Xa kuthi umithisile abantu kuthi hayi ndiyalapha yona. Abothuka abakwenu kothuka thina abazalwane. Kuthiwa hayi buze utamkhulu wakhe. Izimvo zakhe ezikatamkhulu wakhe. Exactly. Ndithethayo ziyenzeka. Abazalwane bayazazi uba ziyenzeka. Mfundisi, igazi lingalibhlokha ibandla lihlawule nezitulo eziyi-15. Ushumayela ugqekeze. Okanye ushumayela ugqekeze usetyenziswa nguThixo kwileveli ephezulu, ufulamba. Uyalazi mos elibali lala mprofethi? Kwakhala umfazi azawuthinjelwa abantwana. Uyalazi? Ndiyalazi. Babe ndake ndibe nesemoni ngalaa ndawo. Inkulu into eyenziwa ngulaa mfazi. Ozawuba akwazi ukuphuncuka. Hayi, ayenziwanga ngumprofethi. Ikhona into ayenzayo laa mfazi ukuze umcimbi ujike. Ndiyapha apho ndiyakhona. Insindiso without us dealing firstly nantsika ne-spiritual foundations zethu, sizawutyholana ngolu hlobo. Bazawuthwasa ngoku. Yazi, you know, as I'm speaking, emabandleni wethu kugcwele abantu abaphupha besemanzini. Abanye baphupha intsimbi, baphakame bathi fire in the name of Jesus. Wara. Okay, ingakuyeka kodwa imali yona soze uyibona. Yazi umntwana wakho uzawuba nawona amandla uthi fire in the name of Jesus xa sowuhambile. Ngoba umntu osindisiweyo ngokatata uThixo yiyeke leyo yezulwini, sawubuya ngayo later. Ngokwenjongo
katata uThixo, umntu ngamnye osindisiweyo efemelini yakhe is to restore the blessings owayenazo for laa clan. Khumbula benthe the first person who initiated umcimbi wesiduko walahla ii-blessings. Yes. So God, each and every generation, has been looking for someone to restore le nto yakhe wayenayo ngolwaa hlobo lwalunantsika le-clan. So uzamva yena uIsaya u-58 uthi niya kubizwa nje ngabakhi beziseko ezachithwa kudala. Njembe sihla iyakuchaza uba ongubani, yintoni mandate eyeyakho. Akukathethwa nguye ezulwini. If ukusindiswa kwakho awukayi-impact ifemeli yakho, Then akukabikho lula, akuzubakho lula uku-impact abanye abantu. Okay. Kune-challenge enkulu ejongene nomntu osindiswayo kokwabo. Into yokuqala funeka identifye the burning bush yakokwabo. Ngoba that burning bush, if akakwazanga uyi-identify uba kanye kanye apha ekhaya yintoni lenzeka ingade iphele isenza singayindawo, isalvation yakhe akazuyibona. If usakhonzela uqala uba makaye ezulwini without impacting ifemeli, ngoba abe yimpendulo yoba akutshateki, ungena kwam entsindisweni kutshatekile. Fundisa, ndiyayiphinda le nto. Okay. Olu hlobo senza ngalo lo vele sithi siyakwamkela Yesu njengenkosi nomsindisi sihambe. It's not enough. then aqhubeke khonza. It's not enough. Ngoba lo muntu ebeyothatha isiduko phaa, lo beyothatha isiduko, kukho into azenzayo ezi-serious kakhulu, Ezigcine ifemeli yakhe ibe ezi-serious kakhulu. Hence sinengxaki xa kufuneka kuthayithiwe. Abantu abakholwayo bayale nto ndizayithetha. Yeah. Xa kufuneka uthayithile kuvela ingxaki, ezi ngezo zakho ezo zekhaya zifuna le mali. So ayise Unyanzelekile. angayizisi ngayo. Ngoba la athi sakukhwaza. Then ke ngoku ibe iyimpazamo kabani into yoba ndithi bendikade ndiphila ngokwasezweni, then ushumayele ndimthathe lo Yesu ubumpresenta apha, but ndibe umzekelo andiqondi uba ndiqinisekile uba 95% yabazalwane bayaqala uyiva le nto langohlobo uyibeka ngalo le, and mhlawumbi kudala ekhonza, but ezi zinto uzithethayo zophupha umntu eleqwa ngamanzi esemanzini, phupha intsimbi omnye uyazi-experience, so uyanqwala kuzo. Kha intsha le indlela uza ngayo ngoku. Soyishiya nale ye-spiritual husband, ye-spiritual wife. Yes. Nazo uyavuma kuzo father ne. Then ngimpazamo kabantu ke ngoku mhlawumbi zawuthini yi-lack of knowledge kubantu abashumayelayo beshumayeza abantu. But remember lokhu mna ndiswelezweni ndive kuthiwa nanguYesu utshintsha impilo yomntu, ndaphama isandla ndamamkela ndaqhubeka ndakhonza wena umqatha ngalaphandleni. Kanti kukho eli cala ulivezayo ngolokuthi akwanelanga ndingadilanga nale nto. So sube mhlawumbi yi-lack of knowledge kulona usikhokheleyo ebandleni. Okay. Okanye mhlawumbi nam ndinogalelo but bendingayazi, ndiyaqala uyiva ngoku. Mandikwenzele le nto. Indlela esishunyayezwe ngayo sishunyazwa ngabantu bebeshunyayeziwe. Yes. Uyabona nje basilapha, uba laa ndoda ifikele kulana intsindiso kuleni ndoda, yazenza ii-preparations zoba izawuhamba nentsindiso, ishumayeze le iyivimbi ii-preparations. Yeah. Lo uzayibamba kule ndawo ayifumene kuyo aze kuwe ngalaa ndlela ayifumene ngayo, wena uzawuza kum usifihlele lowa. Yeah. I can assure you bonke aba bantu babalwayo
bayi-impactayo isalvation kwilevel ephezulu. Banazo ii-preparations abazenzileyo before uze le nto isebenze. Njengoba sebevela kuwe besithi yithi Yesu ndiyakwamkela njengeNkosi noMsindisi, kukho icala elifihlakeleyo. So bayile No, buza wena umbuzo uba fanele eze kuthweni kuze uzondiva. uYesu icacisile le nto, wathi nizawubuzwa phaa banilisabe, uthi niphendule nithi liyafuneka enkosini. Akathi nibaheshe. Thina ke ngoku sineli gazi li-ownwayo, siya ngalo phaa. Ayilo lethu nathi lele covenant. Siya kwicovenant sirhuqe enye. Asiqale sidivose le covenant. Usamkhumbula mos uEliya efika ku-Elisha? uEliya, I think 1 Kings chapter 19 verse 19. Ufika ku-Elisha elima ebhizi zinto zakokwabo. uElisha akazazi kwayena uba ungumprofeti, but le nto ifakiwe kuye akazazi yena ubhizi zizinto zakokwabo, uyaqhuba. Ithi iBhayibhile yam uEliya umrhwece nje ngengubo, esondo lengubo, kwalayiteka into ngaphakathi kuElisha. Wafuneka ethathe over kuEliya, walandela. Wathi selandela wakhumbula, wathi yima, wow, iziqwamba zange kubekho ncoko phakathi koEliya noElisha. Omnye uyabuza, wandilandela ndikwenzeni? Uthi omnye, yima, andilinde ke ndiye ekhaya. Xa efika apha kuthi wathatha ezi nkomo needyokwe zazo, wabingelela, wabhabhayisa, watsho wahamba nenkosi. Thina ingxaki yethu simka singabhabhayisanga ngabo. Sibeke i-altar phezu kwenye. So kukho umuntu obuzayo phaa omameleyo othi xa ke ngoku kukho le ntetho idla ngothethwa kuthiwe isiduko okanye mangathi isiduko, kuthiwe amasiko, ndifuna sizame udibanisa esi siduko plus nonqulo lezinyanya. Xa kumnywa emaxhantini phaa bhishophu, khasithethe thuba, ikhona into eyenzekayo kwizwe likamoya xa kumnywa emaxhantini kuxhelwa kulungiswa umntana. Okay. Because mos thina abasenzileyo sithi ayinamandla loo nto, Hayi, ayisebenzi loo nto. Imaketha, mandiqale kule ndawo sibuye umva kakhulu kwakhona. Yabona xesha lam nto ebeyokuqala umgcibo wesiduko, xa ebuya phaa ubuya amise isibonda ngolu hlobo. Laa pali okanye laa litya libekileyo sirepresenta laa ndawo ebesuka kuyo, yilaa ndawo. So axelelwe ke ngoku uba awuzowasabazisa kum aba bantwana. Uyabona? Xa befikile kuwe ubazala, baxhelele 1, 2, 3, ubaintrodyusa kum, xhoma iimpondo zabo phaya. Kukho isiko elenziwayo ekuthiwa yimbeleko. Yes. Andizungena ke kwi-technicalities zalo uba isukele phi imbeleko kwathi, kodwa sayibamba kule ndawo seyisenziwa kuyo. Mfundisi, ukhulwameze laa mntana. Ameze. Kuthiwe nguwena umathile. Uxheliwe apha. Uzobukele ke ngoba le nto abayenzayo xa besosula izandla, xa betyala nyama, banikwa ivesti yalaa mntana. Ngoku umntu olapha. Makosule ngale vesti. Eyobiya phi laa vesti? Akho mntu ubuzayo. Bamba le ndawo. Njengoba ezalwa lo mntana, sebeswelekile abantu ababeqale le nto, and ligazi labo eli. Iproblem esiye sizibethe kuyo kucinga bhana umntu uyafa. Umntu akafi, utshintsha nje indawo yohlala. So in other words, ikhona into eyenzekayo kwizwe likamoya. Inkulu. Nalaa nto bayenzayo siyibonayo. Inkulu. To such an extent that abanye baye bathiywe ngephupha. Kufika igama esamithi umfazi,
uthi aze nimthiye lo mntana ngoba uthemba lethu. Wena ucinga fanele lithemba laba abaphilayo kanti Yho, inkinzela yela cala ye-underground span. yho, masolo sibamba kule ndawo. Ingathi ngokwenkcankciso yakho iyacaca uba ukuthi azisebenzi ezaa zinto ayibobu-wise. In other words, yi-lack of knowledge kuthi, uyabona. Ikhona into eyenzekayo, uyabona, kwizwe likamoya. Then ke ngoku ikhweshini yam ithi ke ngoku ukuba ngaba kukho into eyenzeka, masivumelane uba ngaba iyasebenza laa nto ngokohlobo esebenza ngalo. Xola mfundisi, qala ungena emlonyeni. Eyafuna kuhlale phantsi nje wena ngokunokwakho oziresetshele untombomzi osindisiweyo osemzini. Uze naye Igama nje lithi intombomzi osemzini osindisiweyo. osemzini. Ubuhlele emzini uyindoda kulaa mzi, uyalawula. Akendanga lo. Yho, Nomntu okuthiwa nguZandile, intombi Zandile, yho, nothi komnye umzi, noba ungathatha ngedlwini. yho. Kwandi intombi, abakwandi bafazi, uzawubuya. Mfundisi, ndicela ukuxelela inyani. Funeka uqale ube nexhala xa umntu otshate naye, yeka ke iipolitiksi zamakhaya, ube nexhala unkosikazi wakho akangakwazi uya kokwenu. Funeka uqale ube nexhala, akurhoqela kokwabo, funeka ube nexhala. Ibangela ntoni? Uthathe umntu ofana akaphumanga kokwabo. Yemfundisi, jonga mfundisi, ndiyayazi kwimibuzo yakho ezantsi aphinde ndiyiphinde. Bonke aba bantu nithi abantu bathi ka bethethayo bathi I'm a straight talker enkonzweni abelimaza abanye abantu, amagqirha lawa. Aphuma kumnombo amagqirha aba bantu. Wasi ndivuke into yam. Wasi ndivuke into yam. Straight talk. Usi-straight talker. Khange ndiyazibamba nangoku. Mamela mfundisi, umoya kaThixo awuchithi. Ubuyalikhumbula ibali likaDavide kufika uNathan ethathe umfazi womntu. Uba isi-straight talker I'm very sorry uba ndithe ngolo sale nkosikazi yam. UDavide engazange aguquke, yewalimala. Ngoba bezawuthi i-straight talker siyanuka isono. Isono siyanuka. Uyayiva ne? Athi ngumoya oyingcwele lo uthethayo. Umoya oyingcwele awuthethi ngolo hlobo. Uthi abanaye sibabona ngobulumko. Abanomoya oyingcwele sibabona ngobulumko. Uyayichaza apha kwi-Isaiah 11. Uthi banje. Uthi uNathan ngayithetha kuDavide, kukho umntu othe wathi axhuma uDavide athi lowo makabulawe. Athi uNathan nguwe. Uyayifaka i-conviction. Straight talker makubekho i-conviction, not sibethe abantu babheke emnyango ngoba straight talker bazo. Bishop uthi isiduko siyasebenza, isiduko sinamandla, ukholwa ungakholwa. Yes. Then ke ngoku ndifuna uba njengoba sesikholwa ngoku, abantu abakudala bekholwa 50 years bekholwa zii-bishops, they are leading big churches. Abanye basandukholwa, abanye basezawukholwa, abanye bakhokhela amabandla amakhulu amancinci, umntu uyakhona. Mabathini ke ngoku ukuze babe free from this, because clearly from what you are explaining, this thing is working. Yes. Nawe ukuphinde umuntu ofuna ukwakha indlu uqala nge-foundation. Ukuthi sowuhambe kangakanani ayisebenzi loo nto. Ubucinga fanuba uyazi ube ungazi. I-problem ke ngoku yabantu for this, both sides, abakholwayo nabangakholwayo, baye bacinga fana ba-right. Kodwa ii-results zibe zibaxelela mandiqale kwabangakholwayo. Yazi abantu abangakholwayo abazamkeli ii-gays and lesbians. Abazamkeli. Ingaphakathi labo liyabaxelela ikhona into erongo. Okay. Kanti as gays and lesbians zizalwa yindlela abaworshiphe ngayo.
bayandihleka kanti thetha abantu ejonga if umuntu ohlabayo wenza zonke ezaa zinto awuyamkeli i-gay ne-lesbian uvala iintlahla zakho. Uba ngumntu ohlabayo kokwenu. Yho. Satsho uba ngumntu owenza amasiko ucaphukela i-gays and lesbian. Uyazichana. Yho. Ngoba uyaziqaphela ziyathwasa ekugqibeleni. Buninzi Kuthiwe enye ingenwe ngugogo ubani. Xa umazi lo, xa ichaza loo gogo uyamazi and akasekho. Ngulo uthi sisinyanya sakho kodwa umamkeli ngokayingene komnye umntu. Yho. Iyakuxelela ke uba isiduko imele igobele esandleni kokholwayo nakongakholwayo. Size kwaba bakholwayo. Abakholwayo bacinga fana ba-escapile. Aba-escapanga ba-abscondile. In fact, yes, ngathi ba-escapile plus u-absconda zombini. But babefika phambili ukubuzwa baphume njani abananto bayiphetheyo yothi si-dischargiwe. Imikhuba iyachaza aba ngaba badischarge apha. So Bishop, le nto ayinanto nokwenza amasiko nongenza amasiko. Isiduko namandla aso simile qha. Mfundisi, uyayiva apho ufela igama lithi isiduko lithetha uthini? Isiduko idukile. Uyayiva? Yes, isiduko. Intsindiso izorectify isiduko. I-correction. Zithi so. You can't say I'm doing ancestral nto ube ukholo. Zinto ezivini ezitezo. So in other words, ubuyahlaba but awukwazi uhlaba uphinde. Ayicini. Ayicini. Ungayenza wena but inomonakalo omkhulu kwizwe likamoya lento ezayo. Awusinzwanga. Sure. Yeke umonakalo awusinzwanga awukho wena. Awukho wena. Umntu ke ngoxa kwabo kusenza umsebenzi topic. Xa kusenza umsebenzi kuthiwa kukho ii-contributions ezikhutshwayo abe esibisindisiwe. So uyakhuba loo mntu lo. Ndiyayithanda le question yakho. Ikabini. Okay. Ungakhuphi ungazange wadischarjwa lityala kweli cala okhonza kulo. Okay. Ngoba ngapha sawufika sikulinde ngevesi ngaphethe umbeko ihlononyoko. Wena ufike kaloku ukusindiswa kusenziwa amasiko kwenu ufana nomuntu ofike kusityomvubo wagalela isandla. Okanye ufike kubukela iindaba wavula ireyido ubukela iindaba etivini wajayiva apha endlini. Iza kubamba nakweli cala ithi zange umhloniphe umzali wakho. Yho. Ube umile usithi ndikhosela intsindiso ngoba ndicontribute ibe naye isithi umhloniphanga. Nangapha kuthiwa ukhupha ngasikufuni. So zombini zikureject. Yho. So the bottom line kule nto before uhambe ne-salvation, yes uyamamkela, yes it's fine. Hlalisa la family paphantsi. Okay. Mfundisi, kulaba bandla sinawo kule dolophu ndikuyo, very few abanohlalisa phantsi abazali babo bacela uba babayeke bona benze isiko ngenye indlela kule ndawo. Senzitsho kwabantu ndidla ngothetha nabo kabe siza kum befuna uncedo ithi le nto ine-legal right empilweni yakho. Uyayibona? Ya bayathanda abantu kakhulu especially abantu abasindiseyo bathi into zam zimile. Xa ummamele unamaphupha esitya, uphuphele elalwa, zonke ezaa zinto. Xa uyijonga le nto ngapha kwakhe, okay, ine-legal right. Usindisiwe, uyayithanda inkosi. He was born for his salvation. He was predestined for his salvation. But there is a covenant within him. Xa uthi uze siyenze le nto, masingayiveli kwicala ekuthiwa u-prophetic deliverance. Masiqale ezantsi. Kukho ikayi-two into ye-deliverance. Ino-structural ibe no-prophetic. U-prophetic ngulo sithanda udibana naye ngobusuku si-night prayer, breaking curses. Sibuye ingalo zinemikhinkqi kodwa i-curses akujongile. U-structural ngulo uhamba uyohlalisa laa family phaa. Uhambe uhlalise laa family phaa
uyicele ikukhulule, bayayazi futhi aba bantu mabayokukhulula phi, bayayazi. Now hey, nombuzo anganibaleki. Uthi ngoku umntu omamele uba andinawuyenza loo nto leyo. One, ngoba le ndiyiphetheyo yentsindiso inamandla more than laa nto ndiyapha. Xa ndiya phaa kwaba ndibahlalisa phantsi, aba ndinenjongo uba ngomso ndishumayele kubo ndibazuze, ndithi xa ndisiya kubo le nto niyiphetheyo inamandla iyayohlula le ndiyiphetheyo. So in other words, ndiyokwenza wiki i-salvation yam. So uthini kumntu otshoyo phaa? Kaloku uzawufuna siyisuse laa mqolo othi phaa kwimithetho elishumi, umbeko ihlononyoka. Afuna siyisuse laa nto. Uzawuthi ke umntu hayi andinangxaki mama, ndiyamnika imali ngeprenyanga ndiyathinti, but ngoku lena into ibinonqulo. No, ndoda kaThixo, no ndoda. Imali nento angazenza ayizonto onongaze uqhayise ngazo ezo. hayi ke Ne? Umntu spiritual, if you don't deal no spiritual wakho, uthi ubaleke no physical, utyala nje ixesha. Umzekelo, yabona intombi yakho, umntana wakho, xa eqala amakhwenkwe, umbethe umncame, xa ehambile ebusuku uba nexhala. Kodwa mhlaza wakuxelela noba uthandi into yoba ndithandana nomakhwenkwe, ndiya kumakhwenkwe, uzawulala laa mini. at least yamazi uba Injalo le nto siyithethayo. It's not that uyothoba uyesu wakho, but i-spirituality sine-protocol. Once waphosa i-protocol kwi-spirituality, khohlwa. Wenzela umzekelo, uthi kunamandla kakhulu, wayekho sidingo soba ade azofa. Ngawaye emkhwazile uSathane wayeyeka abo bantu, abayeke. but ngenxa yeprotocol kwadingeka uba makeze. So if sizawuphosana neprotocol, then kuphandle. Fundisa kuphandle. Bishop, So ndingaphantse ndithi ibandla liphose iprotocol. Ndikuhlekise nje. Do you know ukuthi abantu abathi basindisiwe okanye thina abantu basindiswe ixesha elininzi sisebenzisa amacebo for uphila, asebenzisa intsindiso? hey Bishop, If you don't believe me, xa unohluthelwa lo msebenzi wakho yo ungaphandle, ikhona loo ntsindiso. Iyintsindiso ngoba uyakwazi uphangela. So thina singabantu okanye ubuninzi bethu singabantu becawe. Ya, siyacawa. Siyacawa xa siyamzosebenza cawe senzela amatiletile ophila. But Yithi ke ndigqibezele. so testify uba sifuna umsebenzi. Yabona xa ubuya kulaa family, kulaa family, obuya uze endlini kaThixo, uzokwakha isibingelelo esitsha. Leyo yaba yitopiki ke ngenye imini. Ubuye uzokwakha isibingelelo esitsha, ubone kuya kwenzeka ntoni phaa kokwenu. Ayonzo mle nto uqalayo. Umntu othi Bishop ngenzela abantu abana ezi question babuzela. Umntu othi ke ngokuba no Ngevaza nawe tata uBishop Matha siyaniva apho, kodwa zonke izinto thina udiliva uYesu walenga esiphambanweni. So ngapha kwesiphambano akusekho yonke le nto nithetha ngayo uba kwazisasebenza. Uba siyasebenza sisebenza phaa but kwazi sindiswe ndikhululekile. Okay, bekufala kunjalo, kodwa i-evidence, it's evident wakho njalo. Iyakuxela isiphambano si-ready for ukusinceda, but asikho kwiposition yoba singanceda. Yamazi uAbraham? uAbraham ebehleli kuyise ena-75 years, enayo i-potential, but izulu lingakwazi umnceda. Ndathi phuma apho, phuma kuloo nto, ndize ndikwandise. If ke ngoku uzawuthi wena hayi ngapha kwesiphambano, uzawuba limited and isalvation yakho ayizunceda abantu. Mamela mfundisi, isalvation befana yiyo ephendulayo apha phandle, yiyo eyenza i-soup kitchen, ngoba kuthiwa siziintloko. Kodwa abazalwane baboleka imali ebantwini ngabe sisecaweni abangakholwayo. uAbraham ebehleli kutatakhe,
ngokaThixo uAbraham wayeyindoda enabantwana abaninzi, but ngenxa yendawo akuyo yamvalela. Now uthi ke ngamagama aphandle, Abraham, ndiyafuna ukunceda but andikwazi kule ndawo kuyo, so phuma apha. Okay. Aphume ke naye abe semthembisa uba ndiza kwenzela 1 2 3 4 ndiza kulungisa ndikuthi lenze likhulu igama lakho. So ithi ke indawo akuthiwa makaphume kuzo zintathu uAbraham xa besesisiya ke ngosithi sifuna ulungisa umntu okholwayo. Kuthiwa makaphume elizweni, kuthiwa kwelokuzalwa, kuthiwa endlini kayise, ziindawo ezintathu ezo zahlukeneyo ezo. Kodwa lesithetha ngayo thina ngoku yindlu kayise, ngoba njengoba bengamaKhushi, ubuKhushi bama-affect uAbraham. Le ndawo akuyo, i-area le akuyo yayima-affect uAbraham. So kwafuneka ahambe uzuthetha uThixo akwazi ukumoya. So sizakhe sifowukhase kakhulu ke ngoku apha kumcimbi wendlu kayise. Uzawubona into ethi ke uAbraham ngendlela abamjiye ngayo bamlimithile bona. So naye utata uThixo akakwazanga kumenza uAbraham engalitshintsanga igama, ngoba igama likaAbraham belisuta ikhaya. Uyandiva ne? Xa usindiswa la magama asibizwe ngawo asilimithiwe avale the plan of God. Xa usindiswa ufumaneka itshansi yoba akubize ngegama lakho, oza kubiza salibona ngeziqhamo, ngoba igama lideterminwa, lidiskrayijwa ziziqhamo. Uyayibona? So ndiyapha apho ndiya khona, ndiya kwinto ethi without you dealing with spiritual foundations, icebo likaThixo lingafeyili usindisiwe. Ibe isalvation inamandla. Isalvation yona andidawuthi nakancinci lithemba lokugqibela lesuku. Uyabona? And isalvation ayonto yokhonza, into yokuphila. So if sisayisebenzisa for ukukholwa, iyawuba yicawa. Isalvation ayocawe, yimfazwe. Imfazwe isalvation. Bishop, ndifuna uthethe nabantu xa sesiyivala because upart 2 uyeza besanza ngoku nje like introduction of le episode singena kuyo ngoku. Ndifuna uthethe nabantu abakholwayo ngoku, nabantu ekudala bekholwa, nabantu abaqala uyiva le nto ngolu hlobo ichaza ngalo uba kanti kukho into enje funeke siyenzile. So icawa esekudala iqhuba nomntu owilling, uyabona, ukuthi go through le ndlela uza nayo angenza ngoluphi uhlobo. Andazi mntakaNovaza uba ngabana ingacreatheka na iplatform yoba njengoba undiva ndithetha ingathi ngumntu onyanga igawuthi. Yes. Ndithetha phana phaa. Xa ndinoyithatha le nto umzekelo ndiyithathe as ndiyenzele ii-modules, Yes. zingaba yi-8 uzukwazi uyi-understanda kakuhle. Uyayibona? Yes. Ngoba okokuqala kwafuneka ndikuvele kwi-engile yokuba kutheni uleqwa, ungubani kuThixo, ungubani elutshabeni, then kwenzeka ntoni le nto iye ebangela uba mayijike le nto. Ndokufakela nee-verses zonke ngoba i-scriptural yonke. So uba bekunothi kucreatheka iplatform enjalo ndiyokubonisa, ihamba ngolu hlobo, then ivele ngolu hlobo nolu. Bekunoba lula. Ndiyazenzela ke mna lo platform injalo, ndiyazenzela mna kubantu abazayo bazondibona. Ndiyayicreate iplatform enjalo ukuthi I teach you yonke le nto, then ube ne-conviction. Ndikugayide ndithi hamba wenze 1 2 3, then you come back senze, so that simkhonze singenaxhala. Ngoba ngoku simkhonza sisoyika ngoku. Because uyabona after this episode I'm sure mhlawumbi ngizima ngulo mntu ungafuni uyamkela i-teaching oza nayo, but lo uzawuyamkela uzawuba nee-questions like hey, man,
no, ayindothusa into ongayamkeli ngoba le message iso umuntu oyivayo ngosengxakini ngoku nomuntu ophendlekayo kwingxaki ebesengenile kuzo. Osayayo akazoyiva but into endiqiniseka akayifiki uzayikhumbula. So ngencwadi ke epha kuHezekiah, I believe chapter 2 verse 3, uthi uHezekiah abeva abantu, uthi kuba wethetha andikuthethela mabeve, ndithethela bayazi uba ukhona umntu ayithethile. So akawuvela usithi hayi ndiyathula, but the time will tell. So mhlawumbi ngoku umuntu othi hey ndingxamile mna ngoku ndingxamile, one noba ndidibana notata uMatha mhlawumbi lese kumamela umuntu from Pietermaritzburg, mhlawumbi from the Eastern Cape, othi andinayo indlela bakaze ndidibana nayo utata uMatha, but ndirhala umnike izinto anothi mhlawumbi ifuneka ebheke efowunini yakhe, this is how you can approach your family, makwenziwe into ethile ukuze ube free, just nje umuntu abe clear ofuna uzenzela.